Kua roa a Willie Te Aho e ngākau nui ana ki te kapa haka, ā, ka riro mā ōna iwi o Te Tai Rāwhiti te tokomaha ka tae ake ki Tūranganui ā-Kiwa mō Te Matatini a tērā tau, e raupī, e rāhiri, e whakamanuhiri. I tū atu i tērā kaupapa nui kei te akiaki hoki a Te Aho i ngā iwi Māori kia āta whai atu i te tauira a Ngāi Tahu, Ngāti Awa, Tainui, Tūwharetoa me Te Uri o Hau kia hoko waro rātou i ngā whenua Karauna i raro i te ture āhuarangi. Ko te tauira e pā ana ki ngā iwi e rima nei, ana ka tukuna atu ki ngā iwi katoa, kia noho tahi te Karauna me ngā iwi ki te whakatipu ngahere i runga i ngā whenua Karauna i tēnei wā, me te mōhio he nui ngā whakaaro o tēnā iwi, o tēnā iwi. Ētahi ka whakahē, me ki te whakahē rātou, e kore e tutuki tēnei kaupapa i roto i tō rātou ake rohe. Mēnā ka topea ngā rākau, ka hurihia te mahi mai i te mahi ngahere ki te mahi ahuwhenua, Ana, ko te nama ia heketea, nui atu i te 20,000 tāra, i raro i tēnei ture. Ko te kaupapa me kī whakatipu ngahere, ā, me te mōhio anō hoki ko ngā painga o tēnā mahi, ana ka tau mai ki a tātou, ā, ki te tangata whenua, hai utu i ērā nama, ā, hei whanaketanga anō hoki mō tātou, i te mea kei te uru mai a Haina, kei te uru mai a Amerika i raro i tēnei kaupapa, Ka noho pai tātou, ā, hei hoko i ngā waro nei ki a rātou. Nā reira, nui ake ngā Māori i tēnei wā, ā, kua hōhā ki ngā mahi ahuwhenua, kei te tukuna te ngahere Māori kia tupu ake i runga i ō rātou whenua, ana kei te whiwhi hērini mai i te waro ka hokona. Ana, pērā i aku whanaunga o tērā pito o Te Whānau-a-Apanui, Pōtiki Rua Incorporated, ko rātou kua hono atu ki a Tindall Foundation, and kei te hokona ngā waro ki a Tindall Foundation. Nā reira, he kaupapa nui, ki aua nei ko te, ko te kōura nui ki a au. Ana, huri ake ki tētahi kaupapa ngākau nui anō koe, ko tēnei mea te kapa haka. Kua puta atu te kaupapa i ngā stadiums, kei te hoki anō ki te whenua. He pērā anō i te wā i tū te kaupapa nei i Takaparawhā i konei i Tāmaki, i te taha o te awa i Waikato, i Waitangi, i runga i ngā whenua o Waitangi. Nā reira, kei te huri te kaupapa ki te ngako o te Māoritanga. Ka tū ngā whakataetae ā-rohe. I ētahi wā kua whakatūhia e rātou he rōpū kapa haka āhua koretake noa iho. I tū taku pāpā i roto i ngā whakataetae nui atu i te 80, Okay, e hika mā, kite au i a koe e, e āhua mataku ana, he goes, oh, stage fright. You know, engari, ko ngākau nui taku pāpā ki te tautoko i te kaupapa. Nā reira, koirā kāre au i tapa atu, uh, you know, tāwai atu i a rātou, oh, he koretake. Kāo, taku mīharo, Ana, kua uru mai anō te wairua pakeke i roto i tēnei mahi. Ko te hiahia o Te Tairāwhiti, kia kite ai ngā iwi katoa o Te Tairāwhiti i roto i ngā whakataetae. Waimarie mātou, ana, i reira a Tū Te Manawa Maurea, ko Rongowhakaata tērā. Ana, ko Te Hokowhitu a Tū, Te Whānau a Ruataupare, Te Ao Tāwarirangi, anō tērā. Anō hoki ko Whāngārā-mai-tawhiti, Ngāti Konohi, tērā. Anō me mātou o Te Waihīrere, ko Te Aitanga-a-Māhaki. Nā reira, ko te hiahia o te rohe kia kitea ngā iwi katoa i runga i te atamira.